Let us turn our Bibles in Galatians chapter 5. Galatians chapter 5, verse 16. Ingga na 2040 basahin tayo. Kita basahin dito isurutin nyo ijay panagkita yo. So verse 16 ko na, but I say, walk by the Spirit and you will not gratify the desires of the flesh. For the desires of the flesh are against the Spirit, and the desires of the Spirit are against the flesh. For these are opposed to each other, to keep you from doing the things you want to do. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Now the works of the flesh are evident: sexual immorality, impurity, sensuality, idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, fits of anger, rivalries, dissensions, divisions, envy, drunkenness, orgies, and things like this. I warn you, as I warned you before, that those who do such things will not inherit the kingdom of God. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things there is no law. And those who belong to Christ Jesus have crucified the flesh with its passions and desires. So iti adalin tayo kabsat, iti series tayo nga fruit of the Spirit na tanga agsapa keta kahit kung ituon tayo pa lang, iti kapanunutan tayo, iti dahito yung reality, nga dahito yung fruit of the Spirit, ket qualified or special fruit, na sabsabali, ken special nga fruit, dahito yung keta kas, ijay naga na nga fruit of the Spirit, keta tumutuplaeng ijay aramid ti nasantuan nga Espiritu Santo. Naibilang ijay Espiritu Santo. So nga ako na nga fruit of the Spirit. Ket hanlaeng nga qualified ijay Spirit no di ket special. Apeng special kabsat gamin daytoy ket han nga adda iti amin nga tattao nga sa pasap. No di ket daytoy ket adda kadagiti tattao nga ayan iti Espiritu Santo. Isu nga ijay nga wagas ket daytoy ket special met. So kahit ko nga kitain tayo pa lang iti daytoy nga wagas akas introduction tayo iti daytoy nga series tayo. Ket datek nga aga dumog tayo ta kararag tayo. Apo kinamami agyamang kami iti impaay mo nga oras nga agadal kami kadagiti sasaom. Isuruan da kami apo, ikanda kami iti kapanunutan ken puso nga naipayan iti kabailan apo nga dumngeg ken agadal kadagiti sasaom. Eta hamo apo ipalubos nga agturong kami iti kamali ken dakes nga panakaawat ken intention kadagiti sasaom. Hindi ket idalan da kami apo. Tano iti maipay kada kami apo. Ket iti bendisyon iti pagariam. Ket agyaman kami ama, dahito iti dawat ken kararag mi iti nagan na po ni Jesucristo. Amen. Okay, so adati istorya maipanggap ijay ko adu nga istorya maipanggap ijay enti bat jay paniki nabati Ilocano to ijay manen kasla nga kunada nga anya di Ilocano nan jay bat wen ay paniki wen jay ay paniki ket bat mo lang may nga klase mawatan nyo di kapsat na niya ti paniki. Ako na bilitak mo lang ta ni agtay-tayabak. Ako na dagi bilithan sa bali.
Nagtaytayab ka nga agpay, so hang ka nga bilit. Yeah? So, siguro kita da jirupa na kitni, kaslamot aso jirupa na, yeah? So, hang nga bilit da ito eh. So, dito nga adal tayo, kahit kung nga kitain tayo nga, iti bungat Espiritu Santo, akas naibkas iti sasaw ni Apo nga, pamati, panagayat, kinasingpet, yeah, or anus, kapya, ragsak, kaya dagiti dumapay faithfulness, kita mabalin nga mailadawan tayo iti amin nga tattao. Yeah. Hanto yung nga ibagahan iti by the fruit, babayan iti suro iti Biblia maipanggip iti bungat Espiritu Santo, hanto yung nga ibaga nga dagito yung nga banag ket makita lang ijay Kristiyanos. Ngem iti kaya tayo nga maawatan ken makita iti sasao ni Apo Dios ket dayto yung nga banag ket unique laeng para or special laeng para kadagijay an anak ni Apo Dios. Iti panagayat mabalin nga ibaga tayo nga ibibkas ti amin nga tattao. Ken mabalin nga i-exercise iti amin nga tao, ti panagayat. Ngem iti bunga ti Espiritu Santo nga panagayat, ket na idumduma. Tagarod, daytoy ket nagapu iti babaen iti Espiritu Santo ni Apo Dios. Adda iti pagdumaan na. Ya. Ket iti Kristiyano, nasken nga mailangaan tayo, daytoy. Ya. Adda nga mailangaan tayo, daytoy. Sa iti panangibiyag tayo iti pamati iti daytoy nga lubong. Kita ragragsakin tayo iti kinaadda dagitoy nga banag nga mabalin nga katawaan iti lubong orhan nga mailangaan iti lubong tahanda nga matarusan. Ngem kada tayo nga namati kita makita tayo tinaidumaan iti bunga iti Espiritu Santo. So iti panagbasa tayo iti teksto tayo nalawag nga makita tayo nga daytoy kita nainagan iti Espiritu Santo haan nga nagaputi si asino man nga naibilang ti si asino man daytoy ket nainagan iti Espiritu Santo si puta bunga garod iti Espiritu Santo. Ket gapu ta daytoy ket bunga maiparang kadagijay si asino man nga nagtaengan iti Espiritu Santo ni Apo Dios. Ken naipaayan iti na espirituan nga biyag. Ket kung kitain tayo daytoy iti duwa lang nga puntos kabsat nga agsinumbangir. Umuna, it is by the Spirit. It is by the Spirit. May kadwa, not of the flesh. Yahaan nga, babaen iti lasag, iti tao. Day term nga, nausar dito yung nga flesh. Iti sa utay ket lasag. Iti tuktukoy na dito yung kabsat, ket haan nga jay literal nga lasag tayo, di karne tayo, haan nga di kabsat, haan nga di bagi tayo nga dito nga na yung pisikalan. Iti tuktukoy na dito yung kabsat, ket jay may isa nga nature, realidad iti kinatao tayo, nga awanan iti kabailan, nga mangitungpal, ijay pagayetan ni Apo Dios no di ket iti pagayayat na ket iti basol. Yeah. So daytoy jay flesh nga ibagbagana ditoy text tayo. So muna by the Spirit. Ijay Galatians chapter 4 verse 4 to 6. Mabasa tayo ditoy kunay iti sasaw iti Apo. But when the fullness of time had come, God sent forth His Son, born of woman, born under the law, to redeem those who were under the law,
so that we might receive adoption of sons. And because you are sons, God sent the Spirit of His Son into your hearts, crying, Abba, Father. So you are no longer a slave, but a son. And if a son, then an heir through God. An heir through God. So, iti daytoy kabsat nga binasa tayo nga teksto. Masung-batan tayo di damag nga kasano nga maimatangan tayo nga dagitoy ket bunga iti Espiritu Santo. Sano nga may matangan tayo nga dagitoy nga virtues, dagitoy nga napipintas nga kagagalad ket bunga iti Espiritu Santo. Ket amin nga tao mabalin nga ibagadamet nga agay-ayat da. Adamit ito tao nga ibagada nga naanos piman diay, nasingpwet piman diay. Ya. Kasano nga maimatangan iti maysa nga Kristiyano. Iti bunga iti Espiritu Santo. Ya. Umuna, makita tayo kabsat iti daytoy nga binasa tayo nga teksto. Nga daytoy ket pangilasinan kadagiti an anak ni Apo Dios. They are familial marks of the sons of the Holy Father. Ijay dito yung text nga binasa tayo. Kunana, God sent forth the Spirit of His Son. Yan po tayo nga Heso Kristo, iti may isa nga anak iti Dios. Iti may iso na dito yung lubong, naglasag iti tao, inala na iti bagi iti tao, nagbiag isuna ka sa may isa nga tao. Kahit iti panagbiag na dito yung lubong na iparang, babaen kanya na, iti perfect nga panagbiag of obedience and love ken ni Apo Dios. Yeah. Kahit babaen kanya na, babaen iti purchase na, iti basul, iti redemption, kita at dadamot iti maipasngay, iti pamilya ni Apo Dios babaen iti pamati. At kunana, kadagiti namati kanya puting Heso Kristo, na ipaay kanya da, iti espiritu iti anak na, kanang asawen, mailangaan da, akas an anak ni Apo Dios. Ito munggal may isa kada tayo, nga naibilang iti may isa nga pamilya, ada nga di kunada nga pang ilasinan. Ya? Ada di kunada pang ilasinan. Nadalat ta di kunada yung adajay Hudi, kunada ba't Ilocano? Dagiti naganak tayo. Ni Met Kabsat. Sakno pa anak ijay ili. Siyak ni Kastoy, anak ni Kastoy. Kunada gijay kakabagan, one, tenan puntok tokom. Kunada. Or, dati ibagada, nga mailangaan da. Yeah. So, daytoy nga bungay ti Espiritu Santo kabsat ket pakailangaan dagiti an anak ni Apo Dios. Kaya na nga sawin kabsat, iti irepresentar daytoy kabsat nga bunga ti Espiritu Santo ket jay nainlangitan nga biag tayo. Ya, jay naibilangan tayo iti pamilya ni Apo Dios. Iti representar na dagitoy nga bunga ti Espiritu Santo ket banag nga maipanggep kini Apo Dios. Banag nga maipanggep kini Apo Dios. Banag nga dati kay papanan na iti kagagalad iti Dios. So ako na God have sent to you the Spirit of His Son. So kasta kabsat iti bunga iti Espiritu Santo. May kadua kabsat dagitoy nga bunga ti Espiritu Santo keta they are motivated by the freedom in Christ. Dagitoy nga fruit of the Spirit keta motivated by the freedom in Christ. Nagtaod da
ijay panakawaya-waya tayo, kini apo tayo nga Hesus Kristo. Yeah. So, kabsat iti motivasyon dagitoy, ket babaen iti espiritu iti panakawaya-waya. Yeah. Kunan rito'y chapter 4, verse 30 to 31, yung gana jay chapter 5, verse 1 to 4. But what does the scripture say? Cast out the slave woman and her son, for the son of the slave woman shall not inherit with the son of the free woman. So brothers, we are not children of the slave, but of the free woman. For freedom Christ has set us free. Stand firm therefore, and do not submit again to a yoke of slavery. Look, I, Paul, say to you that if you accept circumcision, Christ will be of no advantage to you. I testify again to everyone who accepts circumcision that he is obligated to keep the whole law. You are severed from Christ. You who would be justified by the law, you have fallen away from grace. So it is striking nga, very striking nga comparison ni Apostle Paul ket iparparang na jay panakawaya-waya tayo kanya po tayo nga Hesus Kristo. Asla nga duwa nga kuwaday ta pamilya kunana jay maysa jay anak ni Hagar kethaan nga free woman, so nakit may isang slave. Kenhaan nga isuna iti nakaipayan ti promise nga pakipayan dagi jay seed. Nya ngem iso nga kunana di ladawan na di anak ng slave iti basol. Ket di may samet di asawa ni Sarah, ket isuna iti asawa ni Abraham nga naikaryan jay promise. Do barren, but igbabayan di pa nakabalin ni Apo Diyos na ipas nga iti may isang anak, ladawan mo't kabsat iti anak iti kari. Ya, ladawan mo't iti tumugal Kristiyano nga naisalakan babaen iti pamati ken ni Hesus Kristo. Ya, so dakkel nga duma diay kunana iti command ni Apo is cast out the bondwoman and her son. Gamin kunana iti reason ket kunan ni Apo Dios, gamin jay anak na ket awan iti pakibyangan na ijay tawid jay pudno nga anak. Ya. So dito ket picture kabsat ijay dati nga kasasaad tayo nga nakabalod iti basol ken amin nga itsurain iti biag iti maysa nga balod, maysa nga slave. Tatan na ipasngay tayo iti baru nga biag ken ni Apo Dios akas an anak ni Apo nawaya-wayaan tayo. Isu nga kuna ni Apo iti biag tayo ket jay waya-waya tayo haan nga jay principles iti kina naibaludan tayo. Yeah. So for freedom Christ has set us free. Stand firm therefore, and do not submit again to a yoke of slavery. So dito nga waya-waya tayo, nagbalin tayo nga anak. An anak nga, iti an anak na idi talaga nga i-train da, isuda. Tano agbalinda nga maikari, nga mangimandar kadagiti sa nikwada. May paayan da iti skill, knowledge, kaya amin nga masapul da, tano maiturayan da nga nalaing dagiti sa nikwada. Ladawan iti kararwa tayo. Ladawan iti biyag tayo tatanga na mati, nga adaan iti waya-waya, kanya po tayo nga Hesus Kristo. Kit magna tayo, babayan iti daytoy, daytoy jay bunga ti Espiritu ni Apo Diyos, kada tayo, nga kasaan anak na. Adati istorya istoryain da, idi ubing kami, naipanggap jay ken may isa nga king nga, awan ti anak na nga lalaki, babae lang di anak na nga may maysa. So, impayab namin nga prinsipe, kung ano may kayo, agko-contest kayo, jay mga bak, iso na iti maasawa da ito'y, anak ko nga prinsesa, kit so na ti sumublat, nga agbalin nga king, iti da ito'y nga pagariak.
So napandagit at tao, ijay last challenge ket challenge iti courage. Jay last nga challenge ket challenge ti kinaturid. Basit da lang nabati. So kuna jay king mapanday jay likod jay palas, napanday jay likod jay palas at inalaway jay nga lake. Idi kitain da po napunpunno ti crocodiles, napunpunno ti nagadu nga crocodile. So kuna jay king no sino ti makalangoy ditoy nga lake. Ket dumanon jay bangir. Isu na iti dati iti last nga challenge so na ti maasawa jay prinsesa. Abo talag buteng damot dagi jay prinsepe gamin kita dakit awan negative 1 ti chance nga makasurvive ito nagadot ti buhay nagdadakkel da. Ya. Tapos bigla nga dati limag to nga may sakit talaga nga nagpas-pas nga naglangoy na outswim na dagi jay crocodiles kita na nakadanon di bangir. So excited da dagiti tao na panda nga sa batin. Ya. Edi pagruwar na di danom kuna na nga sino nang duron kanya. So naaramid na niya. Ngem dismayado di king gawin induron dagayam han nga out of his courage nga inaramid na diay. So ijay freedom tayo ken ni Kristo. Kita isuti nang tid kada tayo. Iti motivation nga maikari. Kini Apo Dios, dagitoy nga aramiden tayo, dagitoy nga banag nga mayadda kada tayo ket maikari ijay kini Apo Dios. Ket gapu garud tayo daytoy ket babaen ijay ti waya-waya tayo ken ni Kristo. Iti bagbaga ni Apostle Paul ket daytoy ket bunga ti Espiritu Santo. Bunga ti Espiritu Santo. Gamin, iti daytoy nga lasag tayo. Kasi tayo ito madamdama. Kahit awan iti maikari ken ni Apo Diyos. Yeah. So, iti may sapay kabsat, dagito yung bunga ti Espiritu Santo, ket handang adda, tano agbirok da, or gapu iti anyaman nga pagayatan, dakes nga pagayatan, or anyaman nga banag nga kayat da nga magunudan. Ya, han nga adda dagitoy nga bunga, tano adda ti kayat da nga magunudan nga banag. Ya. Nudikat ko na ni Apostle Paul iti Galatians chapter 5 verse 6. Kunana, for in Christ Jesus neither circumcision nor uncircumcision counts for anything, but only faith working through love. Yeah, faith working through love. So, adda dagitoy han nga gaputi anyaman nga motivation, kaslangan ni Juan nga diay nga naglangoy jilek ngem indurun dagayam. Yeah, iti motivation na daytoy ket faith through love. Ya, iti han nga adda dagitoy nga bunga tano adda ti ket da nga magunudan for their nga anyaman nga benefit. Ya, no diket gapu iti pamati nga agtigtig na ibabaen iti panagayat. So ijay command kuna ni Apo, we are to love God and love our neighbor. So with this garud kabsat makita tayo jay shift iti relasyon iti Kristiyanon ijay lintig ni Apo Dios. Ya, nagbaliwen jay lintig ket nagbalinen nga bendisyon ijay biag iti Kristiyano. Gamin isu ti mangsursuro kada tayo nga agayat ken ni Apo Dios ken iti dadduma nga tattao. Ya. So kasna iti bunga iti Espiritu Santo na isang sangayan na idumduma. Ya. Naisabsabali. Rayman mabalin nga kasla tuladin iti lubong nalawag nga makita tayo iti naidumaan na. Idi nagmiracle niya Apo Dios ijay ti rod ni Moses ket nagbalin nga serpent. In barsak met dagay magicians, dagay tricks da ket rinumwarda met ti serpents. Ya. Ngem nagdakkel iti nagdumaan na.
Ya. Nagdakkel iti nagdumaan iti bunga iti nasantuan nga Espiritu Santo. Anya ti punto tayo dito ikabsat. The believer is able to live a life well pleasing to God because he has been given a new nature that is spiritually alive. So we conclude nga amin nga aramiden ti tao apart ijay panangipaay ni Apo Dios iti baro nga spiritualan nga biag ket haan nga maikari ken ni Apo Dios. Ya. Ngem tattan nga inikanda tayo ni Apo Dios iti baro nga biag na spirituan nga biag. Babaen iti daytoy nga na spirituan nga biag kapsat keta rumwar iti aramid ken galad nga pudno nga makaipadayaw ken ni Apo Dios. I hope nga nakita tayo no kasano nga in lawag kada tayo daytoy iti sasao ni Apo Dios. iti maikadwa nga damag iti daytoy ket kasano met ngay dagiti struggles. Makita tayo nga adati bunga ti Espiritu Santo nga agpay so nga iti bagbaga ti sasao ni Apo adati struggle. Adati flesh nga iti pagayatan na is against the spirit. Kaya nadamit the spirit may iti pagayatan nakit against ijay pagayatan iti lasag. Hanto yung i-deny data kabsat. So when we say that there is the fruit of the spirit, hanto yung ibaga nga iti hanto yung mapan iti immediate conclusion nga ibaga yung iti Kristiyano ket haanin nga agbasol. Yeah. Aday ti kasjay nga mention ni Apostle John, ijay 1 John, kita nag-alistuda met dagiti daddu mga tattao nga nag-build iti theology da ijay nga kunada nga iti Kristiyano ket han pulos nga agbasol. Yeah. And adan dati fancy nga imagination maipanggep iti maysa nga perfectionism nga haan nga maibasa nga mabasa ijay sasao ni Apo. Even the Apostle Paul admits nga kung nanadadagiti banag nga kahit kung aramiden hang kung maaramid. Yeah. At damit di hang kahit nga aramiden isupa iti maaramid ko. So there's the struggle. Agpaiso nga daday nga struggle kabsat. Naman niya ti kahit kung nga i-propose iti dayto nga makita tayo dito isasao ni Apo. Living di panagbiag ijay babaen iti Espiritu Santo, living by the Spirit is a result of the finished work of Christ. Living by the Spirit is a result of the finished work of Christ. Nadada ito'y kada tayo, gapo ijay inaramid niya po tayo nga Heso Kristo. It is its beginning and hope. Isu ti rugina ken isu iti namnama na. Ijay Galatians chapter 2 verse 20. Amok nga memorize dayto iti adu kada tayo. I am crucified with Christ, kunan ni Apostle Paul. Nevertheless, I live. Yet, it's not I that lives, but it is Christ who lives in me. Therefore, kunan ni Apostle Paul, the life that I now live, I live by the faith of Him who loved me and gave Himself for me. So again, makita tayo jay interplay iti words. Kunan na Christ dwells in me. Baga naman in the Holy Spirit is in us. So, kabsat, ibagbaga na lang adaan tayo ti divine nature, adaan tayo ti barunga nature. And indeed, kabsat, iti Espiritu ni Apo Diyos ket adda kada tayo. Kaput adda ti Espiritu ni Apo Diyos kada tayo, the Spirit of His Son, jay langa ni Apo tayo nga Yeso Kristo, ket maikawis tayo, maadda kada tayo. Babaen iti panagtrabaho, iti Holy Spirit. Haan nga, soft nga kwaday ta nga paved road ada iti struggles na ngem iti rugi iti daytoy nga biag nga ni espirituan ken dagiti bunga na nga maiparang kada tayo ket nagrugi ijay panamati tayo ken ni Kristo ken iti namnama na ket jay baligi ni Kristo. Han nga nagrugi jay aramid tayo ken jay namnama na ket jay success jay aramiden tayo hanga kasjay ni Kristo kabsat iti nagrugyana ken namnama iti baligi na. And may sapay kabsat to make it more clearer kabsat kada tayo. Against the opposition of sin, it overcomes
Yet it is not bound by any man nor anything. Ijay 5 verse 18. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. So makita niyo kabsat nga jay maki-struggle tayo kabsat. Ag-struggle tayo ijay influence iti basol. Ijay kinatao tayo. Ngem iti daytoy nga struggle tayo, taano mangabak tayo, han tayo nga maggapusan iti anyaman nga lintig. Han nga babaen iti panakagapos iti anyaman nga lintig or tradisyon iti tao. Iti baligi tayo. No diket jay panag takder tayo nga natibker kun ni Apostle Paul, stand firm in the freedom that is in Christ. Babaen iti panag takder tayo ijay panag-cherish tayo ijay freedom tayo ken ni Kristo. Anya ti point tayo dito ikabsat. In Christ's righteousness, the believer is able to live a life well-pleasing to God even if his works are not perfect. Even if our works are not perfect. Ada ti paglabsingan tayo. Ngem ada lata di bunga ti Espiritu Santo. May matangan lata iti bunga ti Espiritu Santo. May matangan iti Kristiyano ken maikari ken ni Apo Dios. Urayhan nga perfect. Gaminday ta ket bunga ti Espiritu Santo. Though struggling kabsat ijay adda nga remaining nga corruption iti nature, old nature tayo gapu iti basol. Ngem gapu ta dayta ket bunga ti Espiritu Santo. Maikari ken makipadayaw dayta ken ni Apo Dios. Kuna ni Charles Spurgeon, kababain pay jay kakaasipay kuna na wo kakaasipay jay tao nga mangkitkita o nga tikikitain na kasi gayam tikikitain na kit jay pagkurkurangan jay simbaan ni Kristo kit pagragragsakan na ya kakaasipay kuna ni Charles Spurgeon. And yes, indeed, that's true. Yeah? Woe is to a man. Nga itikikitain na kitjay pagkurkurangan di simbahan. Hanga may busan so natin makita. Nga pagkurangan. Yeah? Ngayon, amidst iti struggle, iti tumunggal Kristiyano. Iti remaining influence, iti basol. Corruption, iti basol. Adalata, iti baligi na. Iti Espiritu ni Apo Dios nga agbibiyag ijay pakaidayawan ni Apo. And in that, God is glorified. God is pleased. Ijay laeng, ijay bunga, iti Espiritu Santo. So, kabsat sa mata, makita tayo daytoy nga banag ithaan tayo, nga madismaya. Yeah? Ijay tarigagay tayo nga mangibiyag iti pamati nga makipagnay iti sasaw ni Apo Dios. And ma-realize tayo kabsat nga han nga babaen iti panangigalot tayo iti daytoy nga biyag tayo manin iti anyaman nga ordinansya ken lintig iti lubong iti antibaligi tayo. No diket di panang cherish tayo. Iti pamati tayo kanya po tayo ng Hesus Kristo. So lastly, kabsat, not of the flesh. Tatay, sinumbatan tayo yung question nga, how can what? Kahit kung i-focus tayo attention tayo ijay, why? Why is it needed to be a fruit of the Spirit? Why is it needed to be a fruit of the Spirit? Iti dayto nga surat ni Apostle Paul kaday Galatians. Kita dayti panagusar na kadagito nga terms like fruit of the Spirit, kanjay word nga under the law. Yeah. Jay flesh can under the law ket parehas jay. Ano kuna na you are not of the flesh. So jay negative nga, jay positive nga part jay itimay sa nga tao ket adda isu na ijay flesh iti state na ket under the law. Yeah. So, ijay verse 18, the chapter 5, verse 18 and 21.
And then chapter 4 verse 4 to 5, makita yung ijay kabsat jay panag-usaran na ijay under the law, of the flesh and under the law. No, at iti tao kit adda iso na flesh, iti state na kit under the law. No, iti may nga tao kit agbibig siya na by the Spirit, no, adda iso na ijay Spirit ni Apo, kit he's delivered from the law. Kasano diay kit inexplain ni Apostle Paul ijay chapter 4 verse 4 to 5. Nga kunay na the Lord Jesus Christ in due time kit imay dito lubong, born of woman, born under the law, to deliver them who are enslaved under the law. To deliver us who are under the law. So makita tayo kabsat nga di kasasaad iti tao in the flesh under the law ket slavery. Ket iti conclusion na dayta umuna ket iti maysa nga tao who is in the flesh amin nga aramid na ket dakes. Or iti bunga iti aramid na ket dakes. So nga iti conclusion ni Apostle Paul iti chapter 5 kunana the fruit of the flesh ket kunana ditoy in mention na amin dagijay kinadakes nga mabalin nga masarakan tayo iti daytoy nga entero nga lubong in verse 19 ingana verse 20 amin dagitoy idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, fits of anger, rivalries, drunkenness, orgies. Amin dagita kabsat works iti nay baga nga works of the flesh. Isu nga no apay nga addada under the law of God. Let us not think again. This is to remind us haan nga dakes jay lintig ni Apo Dios. Dumay portray da nga jay law ni Apo Dios kit dakes haan. Iti law ni Apo Dios as nakita tayo kabsat is holy, it is good, it is spiritual. Ito ti law ni Apo Dios. Apay nga necessary di law ni Apo? Because man in his state, fallen state, in the flesh, kit iti aramid na dakes, so nga masapol iti linteg, nga mang govern kanya na. And iti position na under the law, kit slave. Masapol nga tungpali na DJ law, tano maikari, isuna. Masapol nga tungpali na perfectly di law. Of course, awan iti makaramid ijay. Yeah? This is a gospel proposition that amin nga tao keta nagbasol, nagkurang ijay lintig ni Apo Dios. Kaya may kadwa kabsat nga makita tayo no apay nga haan nga of the flesh is in bondage of sin and convicted violator of the righteous laws of God. So the flesh is in bondage of sin and convicted violator of the righteous laws of God. Naibalod iti lasag iti basol awan kabailan na nga mang overcome iti daytoy isu nga jay law ket nagbalin nga condemner. Isu ti mang condemn kanya na as a sinner. Tanya ti point tayo ditoy. Looking into man's work as a means of salvation is a hopeless slavery. No, iti tao insist na nga isu na ti mangisalakan iti bagina. Awan iti namnama na no diket sigurado nga panakadadael. Yeah? Sigurado nga panakadadael. No, iti tao ket agtalik isu na ijay sarili na nga aramid tano maidayaw na ni Apo Dios. Awan pulos iti namnama na nga agbaligi. No diket panakadadael iti pagturungan na. Indeed, man in the flesh under the law is a condemned state, convicted and condemned state. Kaya niya pa'y kabsat may makita tayo dito'y. The believer still being in his present state of justified sinner has a new spiritual relationship with the laws of God. Again, kahit kung ulitin da ito, may marka ko maijay kapanunutan tayo.
Dati yung mga Kristiyano tayo, iti dito nga panawin, danto iti kasasaad nga napalintig tayo, babayan iti pamati ka ni Kristo, ngem still adalat tayo kinaman nagbasol kada tayo. Babayan ti panakasubot ka ni Kristo, adat inamnama tayo, nga kaisalakanan nga agnanayon. Iti dito nga kasasaad tayo, adaan tayo iti barbaro, nga relasyon, ijay lintig ni Apo Diyos. Haan nga means, para iti kaisalakanan tayo, no diket mangi turong kada tayo, mangidalan kada tayo, iti paglintigan ni Apo Diyos. Haan nga mang palintig kada tayo, kabsat. No diket mangipagna kada tayo, ijay kinalintig ni Apo Diyos. So, the point is, the Old Testament saints are subjected to laws as shadows of their coming redemption. But now in Christ, we are freed from all this. Dagijay ceremonial laws, dagijay Old Testament believers, subjected da ijay. Ngimhanga di iti mang palintig kanyada. Di ket dijay kabsat, ket agbalin nga ordinances ni Apo, nga agbalin nga substance, jay hope da. Jay hope da nga adati umay nga mangisalakan kanyada. It is by this freedom that we walk in obedience to the holy commandments. Babayan ijay freedom tayo kay ni Kristo. We are freed. Babayan kanya puto yung Yeso Kristo kadagita. Uray dagijay moral laws. Keta araramiden tayo amin dagitoy in obedience to the commandments of God as freed people of God. Nawayawayaan tayo. Yeah. Jay ilasag panakabalod, slavery. Ijay espiritu ni Apo Diyos, wayawaya. Wayawaya. Ket ijay tayo nga pudno nga maidayaw ken maitanok ni Apo Diyos. So nga na bunga ti Espiritu Santo. So dito kabsat ti challenge and then we'll pray. Let us sanctify our hearts and minds by the gospel of grace so that it will be a ready and healthy ground for the fruit of the Spirit. Ti ribengen iti Kristiyano, kay tagtultuloy tayo kabsat, nga isang sanctify ti kapanutan ken puso tayo. Ijay gospel niya po ti Yeso Kristo. Apay kakabsat nga ni Apostle Paul, kay tag labor isuna. Nga mangi detalye, ijay itsura di ebanghelyo, ken di kasasaad dagijay namati di ebanghelyo. Apay nga ited na daytoy kada tayo iti kastoy nga kinaunig. Absent. Gamin ket na amuna nga iti ebanghelyo lang ni Kristo. Ti agtultuloy nga mang sanctify ti panunot ken puso tayo. Tano kasta kita iti Espiritu Santo agbunga iti panagbiag tayo. Ket maidayaw ken maitanok ni Apo Dios iti panagserbi ken panagdayaw tayo kanyana. Daytoy met iti pudno nga mangipaay iti bendisyon iti biag dagiti namati, being the fruit of the Spirit. No, basahin nyo lagi fruit of the Spirit. We will be discussing them one by one. Kita dagita iti pudno nga bendisyon. Ken ragsak tayo. Akas namati. Ken niya po tayo. Iti dayto nga agdama nga panawin. Ken dawatek man garod kabsat nga agdumog tayo. Tama pa tayo ken ni Apo Dios iti panagkararan. Apo Diyos, agyamang kami kada kayo nga iti kasasaad mi nga naibalod iti basol, naturayan iti basol. Kita sinubot mo da kami, Apo. Naimatangan mi iti kinapudno, kinabaknang iti asi ken parabor mo. Kita idalanda kami manggarud, Apo, nga agtuloy nga magna iti daytoy. Makipagna kanya po mi nga Yeso Kristo.
Babayan iti agtultuloy nga panaglawag iti ebanghelyo iti kapanunutan ken puso mi. Ano da kami kitagbalin nga pudpudno nga worshipers iti Dios. Ken pudpudno nga mangi biyag ken mangi parang apo iti kinasanto ken kinalintegyo. Kasyanda kami apo Dios siputa adu pay apo ti pagkapsutan ken pagkurangan mi iti daytoy nga panawin. Apo Dios ipay mo ti parabor tay tumunggal panakigubang mi kadagiti kinadakes ken iti pagarian iti kinasipnget ket mausar ki idi apo. Tano dapay nga umadadu lumawlawag iti panakaiparang iti bunga ti Espiritu Santo iti panagbiag tumunggal maysa kada kami. Kita namayan mi garud apo nga mabaen iti panaglangto dagito nga bunga iti Espiritu Santo. Ket mabukel iti may kari nga nakristyanuan nga biag tumunggal maysa. Ken mabukel iti maysa nga iglesia yo apo iti daytoy nga lugar nga mangi tultuloy nga gragragsak ken nagdaydayaw apo kada kayo. Giamang kami Ama kita tuloy man apo nga bendisyonan ken idalanda kami. Iti daytoy apo Dios nga panag-aadal mi. Iti daytoy apo ti dawat ken kararag mi tinagan niya po ni Hesus Kristo. Amen.